Mi fambul dɛn APC, una de, una APC, wi ɔl na wan kɔntri, wi gɛt no ɔda kɔntri bɔt Sierra Leone. Bɔt lɛ a tɛl una dis, it's really disheartening and disingenuous fɔ lɛ wi de diskɔs wetin de apin so na wi kɔntri in dis kayn format, especially so we APC na di second oldest political party in Sierra Leone ɛn na di main opposition party as far as wi kɔnsan rayt naw. Bɔt, yu no, dɛn se we yu shem pan yu bɔkɛt we yu de was pan, yu nɔ go was. Let we say the truth. I am not APC, I am not SLPP. Bɔt mi gɛt kɔnsan bɔt mi kɔntri. Ɛn na dis a gɛt fɔ se, mi na Gomi Musa Tonyang ya. APC, una dɔn let down the people of Sierra Leone. APC, una dɔn ɛp SLPP fɔ distrɔy Salon. And this is the reason why. Dis registration we una dɔn embark on, una fil se na im vɛri impɔtant naw bikɔs ɔf wetin de apin na wi kɔntri. So a de yɛri dɛn dez ya, sɔm pipul dɛn de kam na, sɔm ɔf una ɔfishal dɛn de jɔstifay dis registration, se 2 months to, which 2 years to election, which 2 years to election una de tɔk se i nays naw fɔ lɛ pipul dɛn rɛjista bikɔs sɔm pipul gɛt fɔ kɔntɛst ilɛkshɔn, lɛ una dɔn disenfranchise dɛn. That's bull crap. If sɔmbɔdi want fɔ rɛjista, if sɔmbɔdi want fɔ kɔntɛst di nɛks kɔmin ilɛkshɔn as wi ilɛkshɔn kalɛnda de na 2028. And we are in 2024. This is about 4 years to the next election. So why this rush? Akɔdin to una kɔnstityushɔn, na so a tink tu ɔf una MPs ɛn dɛn dez ya, we dɛn shɔt dɛn dɔŋ ɔn wi yad tɔk. Dɛn se na 2 years una kɔnstityushɔn stipulate se sɔmbɔdi fɔ dɔn rɛjista if i want fɔ kɔntɛst di jɛnɛral ilɛkshɔn as MP. But this is just 4 years to that time. So why all this? Way una fɔ go de kɔnsɛntret on fighting for the mandate of the people, una dɔn fɔgɛt bɔt ɔl am bikɔs SLPP dɔn brayb una. Dɛn di wan dɛn we dɛn dɔn brayb, dɛn dɔn tek ful di ɛntaya pati fɔ lɛ una fɔgɛt bɔt di ilɛktoral jɔstis we una fɔ dɔn fayt for the mandate of the people. Una nɔ de du am naw, una de dabaru di pipul dɛn, de go de tɔk bɔt di ɔda dɛliget dɛn. This is going to affect this party in the near future. Ɛn sɔm ɔf wi, if wi nɔ day for the love of wi kɔntri, wi gɛt fɔ tinap wan de fɔ tɛl di pipul ɔf Sierra Leone wetin una du to dis kɔntri fɔ distrɔy am. Because it's like NGC, SLPP, APC, una ɔl dɔn disayd naw fɔ distrɔy Salon. Bikɔs if Kandeh Yumkella insɛf go jɔyn dɛn, dɛn unasɛf dɔn jɔyn SLPP naw fɔ distrɔy di kɔntri. It's like nobody is standing for Sierra Leone. Una ɔl dɔn go insay di wan pɔt fɔ distrɔy da kɔntri we wi kɔl Mama Salon. Bɔt Gɔd de wach una. Gɔd de wach una. There will come a time when the people of that country go rise up against una ɔl. Dis pati intrɛst we una dɔn put above the interest of the country, so i gɛt fɔ afɛkt una wan de. Trust me, a wan lɛ dis wan go ɛni say una post. I don't even care bikɔs mi nɔto APC, nɔto SLPP. If sɔmbɔdi want fɔ kɔntɛst ilɛkshɔn we i no se 2 years to di ilɛkshɔn, i sɔpoz fɔ yu dɔn kɔntɛst, i sɔpoz fɔ dɔn rɛjista, a nɔ si ɛni big dil we una fɔ abandɔn di kɔz we una gɛt at hand naw, we una fɔ dɔn de fayt fɔ, una de go embark on registration. Da pɔsin de, if i wan kɔntɛst, na in individual, na in pasɛpshɔn, na in bilif, na in fɔ i de du am fɔ insɛf. I go rɛjista bifo di 2 years tɛm ɛkspaya, bikɔs i wan kɔntɛst. Nɔto tin we na big dil. I kin lɛf ɛni say na di wɔl i rɛjista. Bɔt fɔ lɛ una abandɔn the people's cause fɔ embark on registration, una fil se na di rayt tin. Na unasɛf una de ful. Una fil se di mɔni we dɛn gi una, una de tray fɔ kɔba ɔp dat de, bikɔs rayt naw, if una tɔk ɛnitin, Maada Bio is ready to expose una. Na dat mek una de yuz di rɛjistreshɔn as a veil fɔ kɔba wetin una dɔn du. But wait, we are watching and we are going to stand against you people. Trust me, una aks Kandeh Yumkella wetin sɔm ɔf wi du am. Yeah?